ütelda, et on tõesti väga suur rõõm jälle näha ühte teatrifestivaali. Ja mis on kõige huvitavam, et Maateatrit on Kandles tegelikult veel 10 aastat tagasi täiesti olnud üsna igapäevased ja 15 aastat tagasi oli täitsa tavaline, et Mooste külateater tuli siia, et tuli siia Otepää rahvateater ja tegelikult rahvas käis väga palju ja kõik nautisid neid etendusi. Nalja saa siin väiksel Eesti, ütelti meil kasvukotu, muuk kasvukotu lepasaa. A mine Rakverre, seal on meil midagi. Tegelikult võib-olla nüüd juba Rakveres hakkab ka midagi olema. Sellepärast, et Võru Linnateatri viimane kunstiline juht Tarmo Tagamets läks Rakverre. Ja näitleks ja lavastajaks. Thank you.
jalus. Mine istuda või! Mul on tubli mõmmik. Ta korjab ise mett. Ei lõgu mesilinnukeste tarusid. Mõmm, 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 mõmm. Mõmm, mõmm, mõmm. Ikka õielt õiele. Ise mett korjata on nii hea. Ole üldse raske. Ei pea mesilinnukeste kodusid ära lõhkuma. Iga, kuidas see sinu mõmmik õielt õiele mett korjamas käib? Ta tallab ju õielt sodiks. Aga minu mõmmik on väike. Ja pealegi on ta lendkaru. Lendoravad on ju olemas. Seda liigi pole lihtsalt veel avastatud. No mis sa lolliga räägid? Vaata, kas mul on öö jooksul mõni karv pähe kasvanud. Ei ole sul täiu peas! Ei ole, kõik on ilus ja sile! No mis ma kurviga räägin? Nad elasid kurvalt oma lesestunud ema juures paksus metsas ja ootasid asjata mesilasi. Oh, te põrgulised! No miks teid küll ühtegi ära ei ole? Kus? No aga ega meie loobakas saakski ju mehele minna. Ta ei jalg haige. Kuidas ta nõnda luugates läheb? Ema, ära nõnda pahanda. Ega meie süüdi ei ole, et me mehele pole saanud. Me läheks ju hea meelega, kui keegi võtaks. No miks teid siis ei võeta? Mehed on lollid. Mida meie väärtust? Mehed on lollid. Issake, siis nad sobiks ju minuga kokku. Sina ära sega vahele, Tõttu. Aga see on õige küll, et meie väärtust ei teata. No ja kuhu mina teid reklaamima pean minema? Saaks neist või ükski mehele oleks mul ka natukene kerge. Ära olete te nüüd tüüdan. Lollid ja sand. Ainult tiia on sand. Ja loob ühtegi teist päeva pärast seda. Kaks kiimas. Suviina päev. Ja loob ühtegi teist päeva pärast seda. Kaks kiimas. Suviina päev. Ma ennustan sulle kõik, mis vähegi sinuga juhtub. Ütlesin, et mul ei ole sularaha, nagu ma natitan. Ei ole. Küsin, et mis saab siis? Ütlesin, et ära sured. Oh.
miljonite päri abielu, kas te teinele teed ammu olla? No, seda ma küll ei näe. Enne oleme juba Henriku juures Ameerikas. Omal ajal huvitava testamendi läbi kuulsaks saanud õeksid Lonni ja Marika omad puud puretavad kuuldavasti peatselt abielu randa. Nagu teada, päänemas nende onu rikas kinnisvarade omanik Adalbert Õunapu, kes suri möödunud aastal. Yeah.